N bi miri ya. N malila pua, man pun. Naa wama ninvuɣ so ŋun zaŋ a ti pua, ma da nyuma yɛli ma. Ai, lab ti bɔh o n yɛla viɛnyɛliŋga, o ni wuh a. A yɛli niriba ayi maa, yi ku tooi yɛli ni kaman n gara n gara nyini ka a wa ni lab ti bɔh o, yaa yɛlim ma. Yɛlimaŋli yɛra maa, n ku tooi yɛl a. Ai, a ni yɛli ma, Naawuni so ku tooi yɛli ma yɛla. Nyama, n po saa, nyama. Ɛɛ din maa, n po naa di shɛm maa. N tɔɣi maarila a maŋ zani ka n yɛl a. Yi maagi maa. Nyama, n po saa. Nyɛla. Di yɛma, di yɛma, ŋuna zaŋ ti puwa. Yɛma. Yɛma, ŋuna zaŋ ti puwa. Baka yɛla to. Ya ŋɔ yaa sokam suhirila o zuɣu suhu, sokam kamina ni o ti suhi a di anfaani. Bɛ ni ma ka ni tiri kani yi ma ka paana, aduwa kam ka a yi niŋ ti nir kam di deebu. Aduwa kam ka a yi niŋ ti nir kam di yɛn deemi, di zuɣu yi na ku yi ma ka paai maa na, a yi ku niŋla Fatiha kɔŋko maa. Zaɣ titali nyɛli zaŋ ti nira. Di zuɣu Naa m-pali Naa niŋ sokam yiko o chaŋ ti nya Kaaba maa. Ma naa niŋ sokam yiko. Ma ka yi kpalinla saɣi yi Naa ŋun niŋ sokam yiko ka o chaŋ ti nya tiri Anabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar. Ka tiŋ la ku nyaɣisi luɣili kam ka ti. Suhupiɛlli n-kɔŋko. Salamu alaikum. Ami alaikum salam. Naa ku pahi ti zuɣusuma maa barika. Marhaba. Marhaba. Labiya Awa fani. Marhaba. الصلاة على النبي يا سيدنا محمد وعلى آله محمد صلى على إبراهيم وعلى آله إبراهيم وبارك على محمد وعلى آله محمد ما باركت على إبراهيم وعلى آله إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد Alhaji Duuma Naawuni zoma niŋ bɔ. Duuma Naawuni n yi maka shɛli kuna ŋɔ maa Duuma Naawuni chɛ ka ti diri di anfaani. Duuma Naawuni o chɛ ka yi paali alijanna puuni viɛnyɛla. Duuma Naawuni Alhaji o di doola a mi ni ʒiya ŋɔ maa a nyɛla ninvuɣ so ŋun nyɛ ninvuɣ timsili ka sokam zaa mi a yɛla. Duuma Naawuni duhi ma a bɔɣa zuɣusaa. Duuma Naawuni chɛ ka ti biɛla a chaŋ katiŋa. Duuma Naawuni suhu maa suɣilo. Duuma Naawuni a yiŋ dundɔŋ ŋɔ puuni, Duuma Naawuni gum a ka chinchin mushiiba balibu kam. Duuma Naawuni pahim a suɣilo. A pun mali suɣilo amaa Duuma Naawuni pahim a suɣilo. Duuma Naawuni pahim a suɣilo. Duuma Naawuni pahim a suɣilo. To, tin kana ŋɔ maa, alaafee ka ti kani maa. Afa Simaali ni n kana ti gbaagi a gbali ni o ni daa niŋ binshɛɣu maa ni o niŋ daa na sani pam o ni daa niŋ yɛltɔɣa shɛŋa maa zaaha ni di zuɣu ka o yɛli ni n kana ti gbaagi a gbali ni ka a chɛ o taali paŋ o domin ni o gba pa baŋ ni Maka din di ʒiya maa di boondimi yaa bi chani li hal yi bi bola ni a ku tooi chaŋ li m mali buni mi bi chani li m mali binshɛɣu kam mi bi chani Maka Karanta bi chani haji dabi domin jɛma shee m-bala ni di zuɣu ni o niŋ daana sani pam. Ŋun daa niŋ shɛŋa maa zaaha na a chɛ ka di lɛbi pɔhim n-gari. To, yɛli afa sima niŋ ŋun ni ku yi haji na n-ti lahi bɔbi ni taali. Ti naɣ mi ni o pun bɔbi shɛm. Ti chaŋ ni ti je ti taya ka mi ti lahi kuna ti muɣisi taali. Yɛli ma ni n chɛ o taali. To di zuɣu amaa din lee doli nyɛla Naawuni tɛha ti nyɛvili yuun na o chaŋ hali zuŋɔ. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Duba naawuni pali maa alikauli. Duba naawuni pali maa alikauli. Afa Sumani. Naawuni deei suhigu a Amin. Amin. Ti nyɛvili paagi. Amin amin amin. Naawuni deei suhigu. Amin. Alhaji naa n-deei suhigu. Amin. Afa naa n-deei suhigu. Yɛm ya ti paɣi ni ka ni shɛli n kamaana. Dama ti zaa mi ti suhimi deei ti. Dama naa n-chɛ ka ti ni kpɛm pam. Naa n-chɛ ka ti ni kpɛm pam. Naa ni palli ti ti. Amin amin. Azanda. O maa baaji dira a yidan kee kuli a wuli ni bɔ. Ba n yɛn suhimi ka bɛ chaŋ yuŋ ŋɔ ka n deei. Ayi, o ti kun kaya ni sandaani zilisigu ti beni zuɣu. Alhaji naa n-deei suhigu. Ami. O ni yɛli shɛm maa gba beni, o di yɛn doli o kuli lala. Naa m-paai ti yuŋ ŋɔ, bee ka o jiŋa naa ti ni chɛ ka bɛ zaŋ o kuli. Yɛlimaŋli n-yɛli. To, nina. To. Naawuni deei suhigu. Amin. Amin. Naawuni deei suhigu. Amin. To, Naawuni ti laara. Naawuni mali na pam. Abba, yara pun biɛni ŋuna n kana. Setan. Naawuni kum ka chɛ. A nya ni boli a na maa a ni niŋ binshɛɣu maa yɛtɔɣ biɛɣu zaa ka a niŋ maa yɛtɔɣ biɛɣu zaa bi yɛn a yi ka a nyama di bi viɛli ti daadiini ŋɔ puuni Dagbaŋ ni gba di bi viɛla domin di chaŋ wula ka a yɛn be a yidaan yili nti mali pua ka a yidaan bi mi puli maa yɛla ka di nyɛla ŋuni n-zee zaŋ a zaŋ ti lala puli ŋɔ maa. Di zuɣu ni boli a ŋɔ maa, m bɔri a mi ni n kana ti baŋ ni a wuhi ma ŋuni n-su lala ti tibu puli ŋɔ maa. Di zuɣu ka m boli a maa. Ami. M ba Fala, yɛlimaŋli yɛri ŋuna, m be a lee daa na bi n-zo ka chɛ ma. O daa na kul bela, m min o zaa daa na kul laɣimmi be duu. Ka m be a lee baɣa lan kani ni M min o zaa daa yi kul bela duu, yuŋ daa yi kul paai ka o du o doo ka n gba do n doo. N yi duɣi ka o ku di, o baɣa daa lan kani ni. Ka mi kɔŋko ku beni, ka ku mi ni ninsal n-nyɛ n gba, n gba ku tooi beni n kɔŋko lala. Di zuɣu n gba bi yuri mi. Naawuni zuɣu ŋuni ʒiya maa gba. Wula a bi yuri mi? Ni niŋ suɣulo. Niŋ suɣulo wayi wula a bi yuri mi? Ma shiri tiri yɛltɔɣa ka a ʒiya tɔɣisi ni a bi yuri mi. Paɣim suɣulo, paɣim suɣulo. Di zuɣu ka yi zaa. Ma jɛri yɛltɔɣa ka o yɛra shɛm. Paɣim suɣulo. Ka daa ŋɔya din niŋ hali ka o ti chaŋ ka a ti niŋ puli ŋɔ maa. Puli ŋɔ maa m bɔri ni a yɛli ma la di Naawuni zuɣu ŋun lee jɛndi su puli maa. Nyama, man ni kamani a suun shɛba n-kpe ŋɔ maa. Pam suɣilo. A'a, m ba fa, chɛ ka n chɛ o suun shɛba man kpe ŋɔ, ka a kpi bee ka n kpi. Amin, amin. Ba fa, yɛlimaŋli yɛla, m puli maa m be danjin maa n suli. Kɔy! Kuli ti danjin ma ŋɔ. Ee, ŋuna. Ti danjin ma ŋɔ ka a yɛri ŋɔ maa. Ee. Wula danjin maa? N ŋɔya ka a yi kpɛri la m-bala. M ba fa bɔhim danjuma. Domin yɛli maa ni kana shɛm maa. Danjuma ni. Afa danjuma. Nyama. Hey. M ba fa. Oh, subhanallah. Nyama pa, nyama, nyama. Pansolo, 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 pansolo. Ismoso. Parmi solo abi. Parmi solo. Ismoso. Pansolo. Parmi solo, parmi solo, parmi solo. Eh, na un ki ʒiya ŋɔ maa wula ka yi niŋdi shɛm maa ka daa yi zaŋla tabila ni ti di vi Naawuni duu ŋɔ maa ni paɣimiya suɣulo paɣimiya suɣulo Jiŋ ni ka ti ʒiya ŋɔ maa, paɣim suɣilo, mali ʒili, paɣim suɣilo, Naawuni, na, Naawuni Naawuni duu ka yi ʒiya ŋɔ maa, di bi simsi ni yi kana ti niŋdi lala. Ka daa la ka daa la danjin maa paɣa maa ni yɛli yɛtɔɣa shɛli maa yɛlimaŋli n-nyɛ li. Yɛlimaŋli ka o yɛli maa. Ka lu m ba fa din kpalim di kpalim n sani m mi ni yɛn niŋ yɛtɔɣili ŋɔ shɛm. Ai, ah, ya ŋɔya. Kulima ti baŋ ti yɛn Ba fa, ya ŋɔya, ya ya din kpalim, di kpalim ma n sani. Man Zani ka ti ma. Ya n do n bi bɔri yɛtɔɣa, di kpalim n sani. Di ku kpalim ni yɛn niŋ, ni ko n niŋ shɛli kam zaa, di kpalim n sani. Zani ka ti mali li. M-bala. Hoi! N zonima. Ayi! Kulimiya, kulimiya, eh, kulimiya. Domin suhuri maa, suhuri maa ni yiɣisi shɛm maa. Din niŋ shɛm ŋɔ, o lee doli ma n-kuli o doli o kuli. M mi din ka n yɛli maa, yɛtɔɣ biɛɣu zaa n-ni bala. Paɣa maa yaa, eh, o na be n yili ŋɔ, yin dee kulimiya, ni baŋ ni yɛn gbaai shɛm. Kulima, kulima. Amaa mira nyama, di kpa a li yiŋ polo. Maa dee yuri labi o ba yiŋ maa ni. Man yin ku tooi lan baŋ li, amaa n ni baŋ ni yɛn gbibi li shɛm, di zuɣu ka yi zaŋ a ti paai ma. Oi! Amaa man gba bi yurimi. Di doli a ni zo ka chɛ o yiŋ yili maa puuni, mani n-chaŋ ti tir o laɣitira. A na bi zo nti kuli lala paɣa maa, a nya bɔ? Ka bia maa kanna ti yɛli ma, ka nyin ma maa, a yɛli ma nyin ni bi lan miri ti bia maa shɛm. A mi ni nun ʒiɛm n-su yi doya n-ŋɔ maa n-ti yɛn kana. Amaa a gba bi malimi. A ni tir o laɣijira maa, to yɛlimaŋli, to, to viɛnyɛliŋga ka nyin di niŋ maa. To di chaŋ wula ka ŋɔ maa zaa ti lan kanna? Oi! Isma, isi, isi kpe duu, isi kpe duu. Oi! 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 Daadama nim bi lan zɔri Naawuni. A yi kpɛrila m paɣa n-di bala, ka o sarigi n-zo maa. Ka yin dii kpuɣi li hal ka paɣa ŋɔ ti malila pua ka di nyɛla a puli.